guys, welcome to my channel. Nah guys, hari ini aku akan pergi ke toko Homesell Squishy. Dan guys, so like started. So guys, aku udah nyampe di toko Squishy-nya dan ini ada sambutan tulisan ini. Nah guys, aku mau jalan dulu ke toko Squishy-nya. Oh ya guys, sebelum kalian nonton video ini jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Aku mau ngambil keranjangnya dulu. Keranjangnya bunga-bunga. Dan aku memilih Squishy-nya dulu ya. Aku memilih dulu di Home Squishy ini. Dan guys, aku mau yang ini. Ini kayaknya lucu banget ya guys. Ini tuh di pop tuh. Wow, ada 2 Squishy guys. Slow banget. Ini ada Squishy YouTube. Lucu. Aku mau beli ini. Dan aku mau beli Squishy ini. Lucu. Buka dulu. Wow. Ini apa ya? Ini namanya Squishy apa ya, Mbak? Oh, itu Squishy Cloud, Mbak. Oh, terima kasih ya, Mbak. Dan guys, ini namanya tuh, kata mbaknya tuh Squishy Cloud. Nah, ini tuh enak banget. Aku mau beli ini. Guys, ini aku keluarin. Ini ada yang orange, aku mau beli. Terus coklat, blueberry aku beli. Apa lagi ya? Oh, rainbow mini. Slow banget. Aku beli. Cat beli. Ini apa? Oh, ini kayaknya makaron gitu deh. Slow banget. Aku beli. Dan sisanya aku nggak mau beli soalnya kayak keras gitu. Dan aku taruh. Ada Chris Pack. Ini LOL guys. Lucu. Aku mau beli ini juga. Dan aku juga mau beli ini. Aku pengen beli 2 ya guys. Oke, lanjut ke Squishy yang digantung. Ini apa? Mini bear ice cream aku beli. Ini aku nggak tahu namanya apa, soalnya nggak tertulis di tagnya gitu. Ini enak banget, aku beli. Squishy apa lagi nih? Squishy Smile. Mau beli. Keranjangnya udah segini. Dan aku mau apa lagi ya? Ada dimsum guys. Wow, ini dimsumnya bagus banget. Aku mau beli. Wow, ada kelinci. Aku beli. Jatuh guys. Dan ini apa? Aku buka. Wow. Hello Kitty. Nggak ada telinganya. Aku beli. Guys, karena keranjangnya nggak muat. Aduh, melinjak. Jadi kata mbaknya pakai bantal ini aja kalau nggak muat. Jadi didorong-dorong gitu. Nah, begini. Jadi nanti kita dorongnya begini. Tuh. Dan aku mau beli ini. Aku mau beli cake sama ini. Ini namanya cat apa ini? Cat ice cream. Slow. Beli. Kentang mau beli. Dan ini sisanya 2 aku nggak mau beli soalnya kayak jelek gitu. Dan mau lanjut. Ada banana. Mau beli. Lalu pan yang versi pinknya aku mau beli. Ini nggak tahu namanya apa, aku mau beli. Ini kata mbaknya Grace Monte, aku mau beli. Ini banana goreng, pisang goreng gitu. Aku ini mau beli. Wow, ini girl mau beli juga. Kayaknya aku bakalan ngeborong ini. Banana. Ini ada tagnya. Banana.
itu banana aku mau beli, mangga, slow. Aku beli, di bawahnya juga masih ada guys. Wow, ini kayaknya bukan packaging deh. Wow, bagus. Aku beli cat. Aku beli. Guys, aku udah beli segini dan aku mau mencet-mencetin.